Kita-kita ko na ulit si Lebron. Yan si Lebron, oh. Lebron! Ay, Lebron! Busy! Oh, nakapokus! Lebron! Nakapokus. Seryoso. Lakit, nakalakit. Pagtapos. Panarin natin. Busy si Lebron yun. Oh, gano'n na. Nakita mo. Kita gumagano. Ay, si Lebron. Lebron! Gagi si Lebron, boy. Lebron talaga. Laki ng katawan, no? Ayan nga, Lebron! Yeeeey! Gagi, tumingin si Lebron! Boy, pangarap ko yung tumingin si Lebron. Tumingin na siya, guys. Yung dati yung video mo, malayo. Lebron! Gagi! Totoo, Pabs! Pabs, parang nasa barangay lang tayo. Parang nasa barangay lang naglalaro si Lebron. Hey! Gagi, Lebron! Yung video mo, malayo, hindi nakatingin. Ngayon, si Lebron na. Ikaw na mismo yung binati. Ay, God! Lebron! Papapirma mo kay Lebron. Lebron mo sa Starstruck, boy. Starstruck ka? Home sim, boy. Oo, nakiti, boy. Humingiti, kinikilig ako. Nice one. Lebron! Talaga. 5, 4. Bro, lapit tayo kay Lebron. Tara. Thank you, Lebron. I love you.